Tere hommikust! Ma alustan tänast osa üldse teisest kohast kui tavaliselt. Me oleme tulnud Paali idaosasse ja me tulime siia kolmeks päevaks, kolmeks ööks ja neljaks päevaks siis. Ja. Eile tulime, eile oli reede ja täna siis on laupäeva hommik. Käisime juba söömas ära, nagu te nägite. See osa Paalist on siis mega ilusa loodusega. Siin on mägisem. See osa, kus meie oleme, seal ei ole üldse selline loodus nagu siin. Siin on nagu täiega džungel ja teah, siin on palju vaiksem kui meil. Ja üldse nagu hästi selline maagiline koht. Ma täiega soovitan kõigil siia tulla, kes Paalil on ja tahavad ringi vaadata siis siia. Idaosasse tasub tulla just selle vägeva looduse pärast. Siia sõitmine Changust võttis aega pea 3 tundi. Me tulime rolleriga ilmselgelt, sest et autoga oleks veel pikema aja ilmselt võtnud, sest teed siia on kohati sellised päris hullud. Ma natuke nüüd näitan meie külaliste maja ala. Et siin on jah, kohati on pilved hästi madalal. Ja õhtuti tõuseb selline kerge tuuleke. Nii, siin on siis sissepääs. Siin on väiksed bungalolaadsed sellised tuhakesed siis. Siin on bassein. Nii, sealt peaks nüüd olema paista see vulkaan. Igatahes, kui me eelmine kord käisime Paalil, siis oli see hoiatus, et see sama vulkaan võib hakata siis tööle. Õnneks seda ei juhtunud. Ja siin on ka siis näha väga selline mägine ala. Ja meie tuba on siin. Et, kuna siin on ka vähem turiste, noh, neid praktiliselt ei olegi siin, siis ilmselgelt kogu toit ja majutus ja kõik on nagu veel soodsam kui muidu ülejäänud alades, kus siis rohkem võib-olla turiste on. Siin meie majutuses no tundub, et ainult ühes bungalos on veel üks naine, keda meile nägime. Aga rohkem siin väga inimesi ei ole. Hommikul käisime praktiliselt üle tee kohvikus. Kohvikutes on ja hinnad mega soodsad. Eelmine kord, kui me käisime Paalil, siis me ei käinud üldse siin idaosas absoluutselt. Seepärast tuligi mõte, et võiksime siin veits ringi vaadata. Ja kuna see sõit on nii pikk, siis üheks päevaks ei ole väga mõistlik siia tulla. Aga täna siis jah. Me teeme mõned pildid, siis vaatame, toimetame siin, käime söömas ja naudime seda vaikust. Ossime just arbuusi, banaani, draakonivilja. Päris suure arbuusesse. Ja nüüd vaatame edasi. Kuna siin suurt poodi ei ole, sest see külake on nii väike, siis me tulime siia kohaliku Indomaretisse, mis on igas Paali külakeses olemas. Nüüd on suht kõik eluks vajalik saadaval selline väike poeke. Vaadake seda poissi, ma pole kunagi nii suurt rohukirtsu näin. Ma lihtsalt täiega ehmatasin, hakkasin võtma veepudelit. Ma olen alati mõelnud, mis asjad need on. Ainuke sõna, millest ma aru saan, on see katsang, see peaks pähklit tähendama. Aga teistest asjadest nagu midagi aru ei saa. Ma maksab umbes 1 euro, ma mõtlesin proovida. Eks siis paistab, kas on söödav või ei ole. See siin poes on igast huvitavaid snäkke, mida meil. Mida meil ei ole Eestis. Ja meie täielikud lemmikud on need. Need on nagu pähklipatoonid. Siin ümber on tume šokolaad. Täiega maitsvad. Saab on ka võtta kahjuks. Maks just proovima mingit sellisid likkesiga. Vaatame.
Nii, mis me siis poes saime? Otsin need šokolaadipallid, see pähklikatoon, siis need, mida me ei tea, mis asjad on. Rain ostis veel mingid juustu asjad. Sai. Ja siis, kas on kohve? On jah. Et me lähme nüüd koju proovima neid asju. Me oleme koju tagasi jõudnud ja hakkame siis maitsma neid snäkke, mis me kokku ossime. Ma proovin esiteks seda kohvikest. Taaline must kohv. Võiks just natuke kangem olla. Suhkruvaba ja see on küll selles mõttes haruldane leid siin poodides, et pole lisatud suhkrut, sest enamus jookidel on siin suhkur sees. Järgmine juustu chipsid. Vaatame. On need lõhnavad nagu... Nagu tead, neid kala, kuivatatud kala, neid. Kalmaari. Kalmaari lõhnaga. Maitsitud. Maitsitud on küll, jah. Aga juustu maitsud siin küll ei ole. Pigem on kalmaari maitse minu arust. Neid enam uuesti vist ei ostaks. Järgmisena ma tahaks ikkagi maitsida neid. Ma olen neid kogu aeg poes vaadanud ja ma enam, mis asjad need on. Kõik need pakid on alati hästi kinni pandud. Loomad ligi ei pääseks. On silmas sipelgaid. Ronivad igale poole. Noh, peits nagu poinkoogid. Kui nüüd ei ole üldse halvad. Need on tainased sellised, magused. Maitse ka. Need ma isegi ostaks veel. Sule tundub. Ma ei ostaks. Osta meenutab peits nagu neid mingid türgineid, mingid. Ümber on nagu tainalaadne ja sees on selline teissugune, teise tekstuuriga asi. Mulle maitseb. Meil on kaks viimast asja veel jäänud, Raini šokolaadid pirukas ja need šokolaadipallid. Kus juures neid palle teeb täpselt sama see firma, mis seda pähklipatooni, nii et mu ootused on kõrged. Kõik need pakid on mega tugevalt kinni, nagu ma enne juba mainisin. Nagu šokolaadipallid ikka. Küpsiselaadne. Need ei ole halvad, amas kui ma võrdan... Eesti mingi kalevi asjadega, siis need nii head ei ole. Aga söödavad. Jah, see on ka šokolaadi palju, sees on küpsis. Aga šokolaad pole üldse nagu nii magus või maitsekas nagu meil. Nüüd see paha pois. Teate, need sellised pakendatud saiad on üli pehmed siin kõik. Pehmed nagu sai ikka. See on nii pehmed, ma pean seda täitsa lahti kaseks tegema. Kuigi see murdub. Ma tein keskelt pooleks. Korraliks sai. Nii. Okei, siin ikka tuleb. Soksi on ühes ääres. No nii. Sai, nagu sai. Kas on hea? Ma arvan, et see oleks niisamagi hea ilma selle šokolaadita, sest see sai on nii pehme, et ta lihtsalt hea. Sai ei sõgnagi vist saal põlla. Selline. Meil on siin köök ka, kus siis kõik võivad süüa käia tegemas. Ma tulin esimest korda siia. Ma tulin tegelikult arbuusi leikama ja vaatama, kas siin blender, et ma saan teha smoothit endale. Kukkus 5 minuutit tagasi. Sai ja tükk maha. Poistel käib pidu juba. Meil on siin vahepeal õhtu kätte jõudnud. Mis me täna teinud oleme? Ainult puhanud, vedelenud, basseinis, logelend, nii mõnna. Ja nüüd on aeg minna õhtus sööma. Me mõtlesime, et me oleme täpselt samasse kohta, kus me hommikul käisime. Kuna siin väga neid kohti ei ole ja seal oli väga... Mõnus ja hea toit. Tahan korra näidata ka, kui ilus see vulkaan praegu on. Väike loojub siis täpselt sinna taha. Eile oli ka mega ilus see päikese loojang. Siit on seda nii ilusesti paista. Üli ilus. Sööma ja ootame siin oma toitu praegu. Tellisime mõlemad täpselt samad toidud. Riisi, kaus, kanaga. Ja vaadati seda vaadet. Siin külakeses on nii mõnus vaid. Kogu aeg on nagu selline rahulik. Homme on siis pühapäev. Meil ei ole praegu plaane. Üks plaan on, me kavatseme minna päikese tõusu vaatama. See on siis väga vara. Kui vara? 6-7.
pool seitse hommikul peab üles saama. Aga pole hullu. Siin tegelikult on suht lihtne varakult magama minna ja siis varakult ärgata ka. Ma täna hommikul käisin vist kella viiest juba kella vaatama, sest õues läks valgeks ja need kardinad, mis meil seal toas on, ei tee juba pimedaks. Sellepärast oligi kella viiest alates juba uni läinud. Raini esimene jook on lauas. Rain katsetab alati igal pool erinevaid huvitavaid jooke, kuten võib-olla alati juba aru saan. Mis selle nimi oli? Lime squash. Väga mõnna. Väga värskenda. Ja meie toidud on ka lauda jõudnud. Meil on siin siis muna, riis, kana. Ja siis ma oletan, et need on sellised krõbisevad asjad. Väga hea, nüüd on pähklina maitsub. Peame oma õhtusõik ära, siis lähmegi tuppa õhtut veetma. Seega kohtume homme uuesti. Tere hommikus! Meil on alles pool seitse. Me sõitsime pisut siis enda sealt külakesest üles poole. Sõitsime siia punkti, kus käiakse vaatamas päikese tõusu. Uus on suht valge juba. Päike tõuseb sealt nagu tagant ja siis ta valgustab selle vulkaani nagu heledaks. Siin kõrgemal, kuhu me siis täna sõitsime, on palju jahedam, vähemalt hommikuti. Niimoodi, et mul on pikab püksid ja T-särk ja mul oli jahe. Ma pole kordagi palju veel seda olnud, et oleks nagu jahe reaalselt hakkanud. Ma pole kordagi isegi pikki pükse siin kantnud. Siin on nagu hoopis teist moodi. Siin üleval pool on palju jahedab. Täna vaatamegi selle päikse tõusu ära. Vedame siin natuke aega ja siis sõidame tagasi oma külakesse ja vaatame hommikuks midagi süüa. Mis ma meeldad siin öelda? Siin ärkavad kohalikud väga varakult reaalselt. Mina ärkasin täna kell 5 ja kui me hakkasime enne kuute natuke, siis siia poole sõitma. Reaalselt tänavatel igal pool on inimesed juba ja meil on majast mingi paarsada meetrit rannani. Noored läksid kampadega randa nagu päikese tõusu vaatama ja täna on pühapäev. Mega lahe lihtsalt. Kõik alustavad oma päeva hästi varakult. Nii tore minu arust. Tahaks ka endale harjutada niimoodi, et ma suudan iga päev kell 5 ärgata või noh, vähemalt no 6 oleks ka hästi. Aga noh, siin olles enam vähem 7:30-8 oleme nagu iga hommik ärganud. Eile õhtul käisime veel avastamas seda külakest ja siis inimesed pesevad ennast reaalselt kraavides perega. Küla vahelt voolas nagu sinne suurem kraav ja siis seal olid ema, lapsed ja isa kõik vesidades seal. Päris karm nagu. Ja kõik need inimesed siin on nii sõbralikud. Isegi ongi, et mida väiksem see külake on, seda rohkem nad sivad kontakti isegi nagu võõrast inimestega, et kui sa kõnnid või sõidad, siis kõik lehvitavad sulle, tervitavad, küsivad, kuidas sul läheb. Kõik on nagu mega rõõmsad selle üle, mis nagu on. Seda on tegelikult mega tore näha. See on nüüd see vulkaanike. Päike tuseb sealt poolt ja valgustab. Agungikest. Vaadake, kuidas see udukihm on põldude kohal. Praegu on täiega selge, õhtuks kogunevad pilved. Ägeda enda. Vaadake, meil on siin hommikusöögi lauas selline. Väge vaade. Kanakesed siblivad. Ma ei tea, kas siit on näha, aga väiksed tibud on ka igal pool siin. Ja ühtlasi nagu aru saites me tulime hommikust täna lõude kohta sööma. Ka meil kodu lähedal. Kõndisime umbes 10 mintsa siia. Ma tellisin täna endale muna ja siis saia, mis peaks olema pähklivõiga. Rainike võtis smuti pooli. Head isu! Kell on vahepeal 12 saanud. Pärast hommikusöögi me tulime tuppa ja jäime
tukkuma. Mõtlesin, et mis me teeme täna. Ja kuna siin 10 kilomeetri kaugusel on üks vaatamisväärsus, mida me küll eelmisel korral, kui me Baalil käisime vaatamas, me lähme nüüd ka seda vaatama. See nimi on Tirta Changa. See on nagu selline, seal on tempel, aialaad, hästi ilusaks tehtud. Seal on suured need kalad, kes elavad seal vees, keda saab vaadata. Kohale jõuame, siis näete, sest et jah, seda on raske kirjeldada, see on hästi ilus koht. Sinna me sõidu nüüd ette võtamegi. 10 kilti. Kui kaua meil läheb aega, et see läbida? 25 minutit näitab. Noh, ilmselt läheb kauem natuke. Let's go! Võtsime üllatavalt kiiresti siia kohale. Liiklus oli väga okei. Siin on palju selliseid müüjaid ja kaladele ostsime sellise pakikese toitu ka. Neid siis toidame ka seal. Kalad on siis kõik seal vees. Neid siis toidetakse siin. Praegu on isegi päris palju neid turiste siin, ma ütleks. Saab paadikesega sõita, kaladele süüa anda. Väga äge. Jõudsime vahepeal koju tagasi ja tee pealt haarasime paar uut snäkki. Teeme proovi. Need on ülihead ja kirjade järgi väga tervislikud ka nii, et maitsesid mega hästi. Gluteenivabad, munavabad, piimavabad, kõige vabad. Vast näitan lähemalt. Aga mis meile rohkem huvi pakub? Üldse neid krõpsulisi on hästi palju siin igal pool müügil. Lõhna järgi on väga küüslaaugused. Nad on hästi kõvad, aga hullult maitsekad, hullult chillised ja hullult küslaugused, aga pole üldse halvad. Lihtsalt tekstuur on hästi harjumatu selline tugev. Edasi, mul selline ei ole sõõrik, tundub pigem nagu mingi banaani keeksilaade, ma arvan. Keeksiline on ta iga tähe. Niiske, proovime maitsed ka. Maitse, pigem suht maitsetu, maitseks. Ma näitan nüüd neid, kärbes, näitan nüüd seda. Sellise pakki hind on 40 000, ehk siis 2 eurot. Tõlid tõesti väga maitsvad. Sellised pikad laastud. Tume sokolaad, aga ma proovin leida mandliga tükiga. No neid mandlilaastel rohkem kukuvad lihtsalt siit ära. Pakki sest näitan, siis siit on näha neid mandlilaastega. Muide selle küüslaugu krõpsu krõbistamise peale tuli mul meelde, et ma lähen kolmapäeval siin hambaarstile. Ma ei tea isegi, kas ma ootan seda või mitte. Mul ei ole hambaarstide vastu midagi selles mõttes. Ma ei karda neid või midagi. Aga lihtsalt see, et Aasias minna hambaarstile, see mõte lihtsalt on selline natuke pigem huvitav. Mul lihtsalt ongi see, et keelega katsudes ma saan aru, et siin taga nagu oleks hambaauk. Kuna see on nii tagas, ma ei näe seda päris täpselt. See on ka tundlik. Ma panin tegelikult kohe Eestisse endale juunisse hambaarsti aja, kui me tagasi oleme. Aga kuna ta muutub aina tundlikumaks, ma mõtlesin, et ma peaks ikka keskma selle üle vaadata. Et kindluse mõttes ma arvan, et ma sellest eraldi osa ei hakka tegema oma hambaarsti käigust, aga Instagramis ma kindlasti lisan storidesse midagi nii, et vaadake siis sealt. Sätime siin õhtusöögile ja Rain loeb siis Eesti uudist. Palil oli maavärin. Selle meie siis kodukülas siis nii öelda, kus me muidu oleme. Seal nagu oli seda reaalselt tunda. Ilmselt midagi mitte suurt, aga asja. Naljakas me oleme siin, siis juhtuvad sellised asjad. Väga, väga huvitav. Me lähme vist jalutame kõigepealt sinna korraks mere poole. Käime rannas ja siis lähme juba õhtus sööma. Kell hakkab 6 saab. Saime siis uudistest teada, et
oli 4,6 magnituudiga see maavärin olnud. Vist mitte midagi hullu, aga siiski jah, toimus midagi. Kõik kohalikud on ka tulnud õhtud siia randa peetma. Võisid kohalikud poisid teevad süüa. Tulime siis õhtus sööma siia väikesesse, mäetaks seda isegi kodukohvikuks. On jah. Sest et ma näitan korra, mis seal tunduvad täiesti nende eluruumid olevat. Siin on paar lauakest. Käisime tegelikult esimesel õhtul ka siin söömas lõunat ja õhtust. Siis täna mõtlesin, et viimasel õhtul me tuleme siia tagasi. Siin olid väga, väga armsad inimesed, kes seda kohvikut peavad. Mõtlesin, ma lõpetan siin kohal ära selle osaga. Kui sulle meeldis mu video, siis pane like. Kui sa soovid ka järgmisi videosid näha, siis subscribe'iga. Ja muide, ma postitan igapäevaselt Instagrami ka. Kui sulle meeldib kogu see reisivärk, siis võid sinna ka follow panna. Näeme juba uues osas. Tšau, tšau!